Hluas nkauj, nyob ua tsi? Kuv tuaj tham hluas nkauj ha. Neb ua tsi ha tus muam? Es tus muam, koj lub npe hu cas na? Muab ka tias hu Xis na yom, cas ho tsis hu Nyaus no yom? Kuv niam kuv tau muab nws hu Nyaus no, tsis muab hu Xis li, tsis Xis li yom. Nyaus no xwb yom. Muab ka tias hu Xis thiab txoj muab rau. Kuv lub npe hu Tub Ntxawg no. Tub laus tas ko Tub Ntxawg Tub Ntxawg ntshe tub laus. Ho neb hu cas? Kuv hu Tsib Caug no. Kuv ces hu Kaum Tsib no. Ntuj, ob niag twb tsis tes los ob lub npe los tseem hu tsis tes li. Koj paub lo lus tsis tes ne hais li cas? Ntawd xwb. Tsis tes ces, xyov, Tub Ntxawg, lo lus tsis tes no hais cas? Tsis paub thiab. Tus muam, tsis tes ne txhais tau cas? Tsis tes ces tsis pum kaus poom no mog, ruam tiag. Tsis pum ho txhais cas thiab? Tsis pum kaus poom ces ruam tau hauv loj mog. Ruam tau hauv loj no, tsis paub. Xuas koj tau hauv loj. Ib yam sav. Loj yam sav. Tau loj yam os peb. Ces kuv ruam peb kuj sawv daws ruam yom. Hais ntawd peb tsis yam os. Ruam los tuav tej no ruam neb khiav peb tsev pab. Mus txhob tuaj. Txhob hais lus zoo xu xu siab yom. Ua li os, ces koj yug dev xyoo koj thiaj phem tom tom yam dev os. Tuaj ntshe koj xwb. Koj lub. Koj ntag. Ruam neb pab tseem tuaj tham hluas nkauj tso. Tuaj ces koj tsis ruam, phem koj thiaj tsis muaj hluas nraug tham na los. Tsis muaj los kav liam peb mog. Tsis muaj hluas nraug tham. Peb tsis muaj hluas nraug tham li koj. Tsis muaj kav liam peb mog.